لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436. Sinan xasu naxata Rabi'un Thani, lenki alxamsa ŋuro a hillo. Miladiya 2015 sinan xasu hana, lenka xawa 21 ya. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر بن عبد الله آل سعد رحمه الله. Lenko wa dartu sikkandindi gelli ke kitabi barkanteya. Naxatandi ɲani, idan dartu naxatandi. Sahih, i ti dartu naxatandi ɲani. Arna korgumaxun no ndo dangani. Idan lenko wa dartu naxatandindi. Lenki Allamatu Saadi, o hay girindana nazmu ke baytanka hillandinye. المنزلة الأولى, yanqa dingira hana, من منازل السائرين, gelli tirano yanqa dingirano ŋa. Yani kene Allamatu Saadi gara kebe konere, yanqa dingira hana ni kenye, qaidanu hilli ano ŋa. Idan yere wara watini, a semani kamma, على المنزلتين, yanqa dingiranu hilli kamma. Idan, ke yani ho hana ŋa ke kitabi barkante di. Amma sado bicaro ho tana di baytanka ke. Nuskha be ga ga kum maxa, فهم الذين أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. Ke yana ga maxa. Ari nuskha tana, فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم. Kebe hakene kayti waznun di inkisaru ŋarno bayti ke. Ngati baytan ka axen cente ɲana, an toxo digame an ga ko ni nasiru he, axen cente ɲana. Idan axen cente ɲagan sasa ŋa na ti فهم الذين قد أخلصوا, i ti sasa inkisaru ŋarno baytu ke di. Sahih? Yani nta juhonde ɲana ke di warni ŋa tuwa, ho honta gada gada sugen ponne gara. Yani arud, ilmul arud, seren ta ga digu be gada honne gara ken di moxo siri walla a seren ma gaba gadi, na maxa logonde ndabari. Idan i ti inkisaru ŋarno. Sahih. Idan ken nuskha nanti فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم, i ti inkisaru ŋarno. I da mani ɲa, i da naqlin dabari. I ga da naqlin dabari, ken palle i ri mani ɲa, i ri takhfifin dabari. Qad, dal ken mani ya sukun, hamza ke be ga no manin ken ŋa fatha. Sasa i da mani ɲa, fatha ke be ga hamza ke, i da ken ŋutu bakano ŋa na ri ti dali ke kamma. Sasa ɲa kan nan xaxaye, qad akhlasu. Ma ke a he, qad akhlasu. I ti har sa xoto ŋa ke xaxadi. Sahih, hamza ke be ga no ŋa, i da a bugu hamza xunni na ɲa maniya, na ɲa alif ŋa. An ga ti alif harka nta Arabun xannen di, an ga da ŋari noxu su harka nta yi. An ta ɲaana kasra yi, an ta ɲaana damma yi, an ta ɲaana fatha xaxa yi. Sahih, idan i da ɲa kan nan xaxa yi, فهم الذين قد أخلصوا. قد أخلصوا. An ta tini قد أخلصوا. An ta tini xaxa di قد أخلصوا. Inkisaru ŋarno, an ti kan moxo قد أخلصوا. Amma an ga na san hamza ke kamma, an na xire la kamma. فهم الذين قد أخلصوا. Maxa ti فهم, mimu ke maxa ɲa sukunu ŋa, ɲa damma ɲe. Warni sukunu num pille an gemu. الذين ke be hay ke no ŋa. Idan an ga tini فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم. Idan an ga na durusini, a durusi ke ɲa moxo di. Idan sasa ŋo ŋalli, kebe ga ga maxa qad kentano. Idan qafu liti anna dali da na ɲa qada. Idan anna tasfifu ɲa hamza ke kamma na ɲa kammoxo qad akhlasu. Ke iskalu dangane ani ke nuskha be haga maxa di tana i kunga da qad ke kutuba kanon. Naqli do, takhfifi do, lini do, hube tana maxa kiniya. I ti فهم الذين أخلصوا في مشيهم. I ti a tenengono ke di inkisarun tarna di, wa hale gan tarna di. Sahih. Walakin amma nke min me ganani, nke na xarana فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم. Warni qad ke na gore ɲanay non. Gelli mana non. Allamatu sa. Tahallaw. Ken ko taxalle, baytan kan noxondi. Tahallaw, i da du yamba بالأخلاق الجميلة, ti jikku haramparenŋa, وتخلوا, i duraxu ga i ɲangari, من الأوصاف, gelli maxankutunŋa, الرذيلة, kubenu gani ho maxa yanqantonŋa. Tahallaw, i da du yamba, التحلية قبل التخلية قبل التحلية. Xa i maxankutunden dangani jikku haramparku surenda, a ti تحلوا بالأخلاق الجميلة, i da du yamba ti jikku haramparunŋa, وتخلوا, i ɲangari, mana i duraxu, من الأوصاف الرذيلة, gelli maxankutunŋa, kubenu gani maxankutu maxa yanqantonŋa. Idan, lenki darsu kurunbangirindana kannan xaxayi, البيت الثاني, baytanka hillandi ke. فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان. Allamatu Sa'di a ti في أوصاف السعداء, wulalinŋintonŋa i kun maxankutondi. A ti فهم, i kun ɲani yemmunŋa, الذين, yemmu kubenu, قد أخلصوا, i ga da xalasiyen ɲa, في مشيهم, i terenden di. An na ti i da xalasiyen ɲa i terenden di, في كل حركاتهم, i ɲoxo ɲoxen cu su ka humanten di. في اعتقادهم, i sondon taxuyen di, i da xalasiyen ɲa no ŋa. وفي قولهم, i digamen xa ga di, i da koni ti xalasiyen ŋa. وعملهم, a di gollen xa ga di, i da golli ti mani xalasiyen ŋa. An da ti في مشيهم, terenden ni hilla, المشي الحسي a do المشي المعنوي. الحسي, masalan, nan tere katta misiden ŋa. Ken ni terenden ɲa Alla batten noxon di, i da ken ɲa ti xalasiyen ŋa. Nan tere katta xarallan ŋa, nan tere nan daga hijun ŋa, xeerin gollen ŋa noxo su, ken ni terende be a ga ŋalli. Yani, gollana nga ŋalli a ga dabarini. المعنوي, mana man xanon ŋa, nan tere ti i sondomun ŋa nan bugu hilla kappen di, bidiyan di, munafaxaxun di, Allankuten di, katta batiyen po xalasinten ŋa Alla danŋa. Idan terende ke yere ken ɲa no ga ti i ɲoxo ɲoxon cu do ti mani, i sondon taxunden di, a do i digamun di, a di gollun di, i da xalase ɲa su su ko humanten di. Sahih, i kun ɲa ni yemmu ŋa i ga da xalase ɲa i terenden di. متشرعين، متمسكين، ملتزمين. Tigitindano ga ni kun ŋa, lejimindano ga ni kun ŋa. متشرعين, alihala tigitindano ga ni kun ŋa, lejimindano ga ni kun ŋa, بشرعة الإيمان, ti lemanankaxun cariyan ŋa. Lemanankaxun cariyan ni kannan xaxay, Allah subhanahu wa ta'ala ga da sara ke be ɲo dangani, i lejimi ti ken ŋa. I ga na ti المتشرعة, أولا الشرع, sharia ale silin ni kannan xaxay, an ga tini أشرع الوارد الماء إشراعا. Ji wutana ŋa a ga daga jin ŋa, a da jin mini ti rakken ŋa. An ga tini أشرع فلان طريقا مهده ومده. Fulan a da killen dabari na bamba, na jidi, na moxon xaxa surondi. إذن الشرع, a ni kannan xaxa الطريق, kille. Amma le selini kannan xaxa jiwti kille. Warni jiwu tana, a ro no xeerin kille ɲa di nan daga xeerin ŋutu ken ŋa ni jinŋa. Idan ke sara ga be hakene ke sere be ga na ra do an pay ga ro xeerin kille ɲa di, xeeri ke be a ga nta kutini duna do laxara. Idan, ke be hakene ke, i ga na ti الجماعة المتشرعة. Amana ni kannan xaxayi, هم المتفقهة. Jama ke be i ga ni hamano ŋa, ku benu ga da sariya lezim. أي الذين لزموا الشريعة. Ku benu ga da sariya lezimi, وتمسكوا بها, i ga tigiti tay, watini ke a da ŋa ni المتشرعة، معنى الجماعة المتشرعة. علامة السعدي رحمه الله, yere ke digame be hakene ke nanti المتشرعة, ken digan kurumba ɲa. Nan xaso tuwana xorun na kan nan xaxa konni i da ŋa ni, i na ti i da ŋa ni qurra'u, xaraŋano. Walla ken ŋa i na ti طلاب الحديث, hadisan xarlemu. Yani ahli sunna wal jamaa ni ke yi. I ya na Qur'ana xarni xaranmoxon di na golli. I ya na hadisan xaxa tuwaxu murunu nan caage na golli. Idan nan xaso i ti ni da ŋa ni kan moxo qurra'u walla طلاب الحديث. ولكن lagaru ke i wa ti ni da ŋa ni المتشرعة، الجماعة المتشرعة. Idan Allamatu Saadi, a da ke koni yere do maniya, sugantelu ŋa yi da ŋa ni, a da hilla xadi nan kori ti ho yigo ya, nanti i ga da sariya ke be wutu, i kun ɲimme xalle hede. Allah subhanahu wa ta'ala sariya ni ke ŋa, warni lemanankaxun giri ko a giri Allah yi. Idan lemanankaxun ga kitte ti kille be kun xaxa da ke ɲa lejimi nan tigi ti tay. صحيح. فهم الذين, i kun ɲa ni yemmun ŋa, قد أخلصوا, i ga xalasindi bati, i ga xalasindi في مشيهم, i terenden di, متشرعين, tigitindano ga ni kun ŋa, بشرعة الإيمان, ti lemanankaxun cariyan ŋa, mana ti lemanankaxun killen ŋa. Idan, xa hayinda Allamatu Saadi, ke be hay kene ke, baten lesili, a do sarti ŋa baten cusu ka humanten di, sartinu hillana an taragene ma kumpilli, Allamatu Saadi da ke ɲa ɲa yanqa dingira hana ŋa ke kitabi barkanten. فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم, ken ni kannan xaxay, الإخلاص لله. Xalasi Allah subhanahu wa ta'ala da an gollun cusu dan digamun dan taxundundi. متشرعين بشرعة الإيمان متابعة الرسول. Ken ni faren baten ŋa alayhi salatu wassalam, na ɲaxi da ŋa ne hohon dan binne dabar da, an na dabar xo a ga da dabar moxon. Idan baten lagayin cartinin ni kuwayi, baten ta ɲana make. Warni hon ŋa sarti ŋa na noxondi, sarti ken da buga noxondi a bonno. An ta timmene ma sarti ke Allah an ta sahana. Allamatu Saadi ti ta'liqi ŋa ke baytan ka kamma. A ti هاتان, ku hilli be hay kene ke. طبعا مؤنث, i wa tini ke da المثنى المؤنث. A ga ɲi yugun pilla, i tini kan moxo هذان. Amma yaxarinmanun pilla, qaida ni mani مؤنث, ken ɲa na ga ti هاتان. صحيح. هاتان, ku hilli be hay kene ke ya, القاعدتان, ku ni qaidanu hille, mana leslinu hille ani kuya. وهما, i kun pilliya, الإخلاص, ken na na xalase ɲa Allah dangani an baten di, والمتابعة, a do na faren batu عليه الصلاة والسلام, o nda dina batu mana na ɲaxa yan baten noxondi. Ku hilli be hakane ka Allamatu Saadi ti ku ni leslinu hille ayi, شرط, sarti ani ke ya, لكل عبادة, bate be su dangani, ظاهرة, ke be banganten ga ni, وباطنة, a do ke be muxunten ga ni. Ho ha ga ni batiye, an ta sahana, an ta ragene abada, ma ku lesinu hillin kita noxonde. الإخلاص والمتابعة. Nan gollen xalasindi Allah dangani, a do na dabari faren cunnan kam. I ga ma kite golle su di maxa ɲimme tampinda an ta ragene. Digame su i ga ma kita di an ta ragene. Tahunde su i ga ma kita di xafun bane a nan maxa an ta ragene ŋa. Ma ku hillin kita di ya. Allamatu Saadi ti, فكل عمل, golle wo golle, لا يراد به وجه الله, i ga nta Alla yeso ɲa murunu ti ken golle ya, فهو, ken golle ya, باطل, ken ni batala ɲa, xafu ɲa ni ken golle ya. Golle su i ga da dabari, i ma Alla yeso muru tay, xafu ɲa ni ken golle, barajen nta kamandaŋani. Idan, al ikhlasu ŋa na bugu gollen di, a toxo ni maniya, batil, a toxo ti golle ga da, a toxo ni maniya, xafu ɲa ni warni tunka ŋa bonondina. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Tunkanti xefaru 17 segu konnen palle, ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Idan al ikhlas, a ga na bugu golle nda toxo ɲa ni batil, a toxo ti golle ga di. Xafu ɲa ni anti kaman na hana, ken taxa xota na tora ɲa kiɲaŋa. Idan o da tu, xalase ŋa na bugu golle nda ga ɲaana kebe. Ken palle, a toxo kannan xaxa al mutaba'a, na ɲaxe do faren. Allamatu Sa'di ti, وكل عمل, golle wo golle, لا يكون, a ga nta ɲaana, على سنة رسول الله, Alla faren cunnan kamma, عليه الصلاة والسلام. Mana a killen kamma, فهو, ken golle ya, مردود, sage ho ɲa ni ken golle ya. Golle be ga ma ɲaŋi sunna ɲa kamma, hara ŋa na dabari xalase ɲa kamma, tunka ŋa sagana ŋa nta ragana. Idan xalase ŋa nta golle be di batala ɲa ni ken ŋa. Golle be ga ma dabari sunnan kamma sage ho ɲa ni ken ŋa. Gelli gare ɲa, batala ɲa ga ni, ho bononte ɲa ga ni, tunka nta ragana. A ga na sage hon xa ga na nta xa ragana ga di, idan mi hille an ka huma me. An ga ma dabari xalase kamma, a wa sagena ŋa. An ga ma dabari faren cunnan xa ga kamma, a wa sagena ŋa ga di. Idan golle be xalase ŋa na buga da toxo ɲa ni batilun. Golle be ga ma dabari sunnan kamma, toxo ɲa ni mardud. Sage ho. Sahih. Ken palle Allamatu Sa'di rahimahullah. فإذا اجتمع, gelli a ga na kahi, للعمل, gollen daŋani, الإخلاص, xalase ŋa ken ŋa na kahi, للمعبود, bati kamanen daŋani. Sahih. Gelli a ga na kahi gollen noxondi, mani nda kahi gollen noxondi, ho hanan ni xalase, a warni hillandin ko. Nxa xalase ke ɲaana ko daŋani المعبود, معبود ni kannan xa ga bati kamane, ti tonŋu ŋa ken ŋa ni Alla. المعبود بحق, bati kamane ti tonŋu ŋa ken ni Alla baane ay. وهو, a ti, xalase ke ga ni kebe ya, أن يراد, gollana, i na ra murunden ɲa, بالعمل, ti gollen ŋa, أن يراد, i na ra مغير الصيغة, i na ra murunden ɲa بالعمل, ti gollen ŋa, وجه الله, وجه نائب فاعل, وجه الله, Alla yeson ŋa, وحده, a baane, ke ya toxon ni xalase, bati kamanen daŋani. Na gollen dabari, an na Alla yeson baane a ra murunti golle ke, gelli ken ŋa na kahi, a baanen tana hene de, gelli ken ŋa na kahi, hillandi, والمتابعة. Sahih. A do batiyen xa ga للرسول, ke faren daŋani عليه الصلاة والسلام. A xo ho ante Allamatu Sa'di, an da xalase ŋa, an da ken fasarinda, sasa mutaba'a ga fasarinda, a ti وهو, ken ŋa ni mutaba'a ŋa ni kebe yi, أن يكون العمل, gollen na ɲi, قد أمر به, i ga da ɲamariyen ɲa ti ken ŋa. Gollen na ɲi Alla ga da ɲamare ɲa nan ta ɲa, walla faren ga da ɲamare ɲa عليه الصلاة والسلام nan ta ɲa, an da ɲaŋi ken ɲa moxo kamma, ken paxati ɲa ni, a ɲa mani ya mutaba'an timma noxon. Idan sere ga nan tirindi ikhlasu ni kannan xa ga, وهو أن يراد بالعمل وجه الله وحده. Sere ga nan tirindi ken ni ikhlasu ŋa, mutaba'an ni kannan xa ga, وهو أن يكون العمل قد أمر به، مغير الصيغة ga di. Gollen na ɲi i ga da ɲamar da ɲa tayi. Allamatu Sa'di ti, فهذا, ke golle be ha kene ke kan golle. Xalase nga kite golle ke be di. Na ɲaxe ti fare nga ga kite golle ke be di. Al ikhlas wal mutaba'a. Ku nga ka hunga me golle be di. Sahih. Huwa al amalu, ken ɲa ni golle nga al maqbul, golle ke be ga ni golli raganten ŋa. Idan ku hilli ga na ka huma me golle be di, ken golle Alla ga ni. Xalasen kita heti batilu ya. Na ɲaxe do fare nga ken kita heti mardudu ya, sasa ɲana maniya maqbul. Idan gollu nuku sikkiya. Imma batil, xalasen nga ma kitadi. Imma mardud, mani ga ma kitadi. Mutaba nga ma kitadi, na ɲaxe ti fare nga ga ma kitadi. Walla ken ga hanna ɲi i hilli su ma kitadi. Xalasen ta da ma ɲaŋi faren cunnan kamma, idan batilun mardudun. Na tandini kannan xaxay, ke be ga ɲa xalasi n kamma ɲa faren cunnan kamma, i watini ke a da al amalul maqbul. Golli ragante mana golle ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga ragana na kamantu ga ta barajen. Sahih. Idan nga jika Allamatu Sa'di, a diga men fahaminten ɲa na ga maxa sasa. Ke baytanka, a wa gelli hompo hamminten ŋa, ayi, terano nterenden cu su ka humante, i tere dingira su ku hilli nda bugadi. Lenki danke, yanka dingira nda bugadi xa fuɲan. Salle xalasen do fare, na ɲaxe fare ŋa i ga ma kita da wanna hana. Sume a wanna hana, sumpu sonne a wanna hana, jaka bugande a wanna hana, na hisire ɲa katta soron ŋa a wanna hana. Idan golle su an ga dabarni na Alla jati ɲa mundu tay. An ga dabarni na xeeri ɲa mundu tay, ma ku hillin kitadiya. Xalasen nan kitada an na ɲa Alla bane da, hillandi an na ɲaxe fare ŋa ga da ɲa moxon be an na ɲa kundun ŋa. Ken paxati golle ke nan naxa. I ga bugu ho di, maxa ɲimme tampindi, xa fuɲa na kaman maxa. I hilli nda bugu gollen di a bono. Bane nda bugu gollen di xadi a bono. Mi hillin timme i ra nta baka me di. Mi su an kita noxon di. Idan kena Allamatu Sa'di ga da kebe koni. Sasa olli o ku ga taaliq bikinne be go maxa di. Nga jikki Sa'di dan ke ani hona hante ŋo ku xalle keniya. Digamu a yogi kapay, ŋanni siren dangantani. Ho hanan ni kannan xaxay, sere be ga na xanu na xalasen to, xalasen ni kannan xaxay. Allah subhanahu wa ta'ala, ya na ŋa na ti xalasen ni kannan xaxay, sado bi ta giɲe sare ŋa luxan da ni kannan xaxay. Nda ko nan da sere be ga Qur'anan tu dinan tanga, ga da Qur'anan fahami dinan tanga, an xaramoxo ni. Makahi. Kitabe so ga xarno na xarno na Qur'ana hamiyo. O ga Bukhari, Muslim, Mukhtasar Khalil, Mughni, Muqni', dagana, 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 o ga kitabe su xarna, Nahwu, Sarfu, dagana, o na su xarna ti mane, o na Qur'ana ke mana ɲa hami. Ma sun ta xarna ti ke yi. Warna an ga na daga Bukhari di kitu benu ga Qur'ana nda an ke ŋa mi hamu, faren ga di banganda an daga na kuɲa mundu no ŋa. An ga na daga fiqhun kitabun xaxa da an daga na mani mundu, ku benu ga ko na an ke ŋa mi hamu. A me wa da an ga na daga yere ŋa i ni bangandi moxo da an ni hami. Idan o na su mundu no Qur'ana di. Allah subhanahu wa ta'ala da ikhlasun kono dangani Qur'anu di. An ta hatajina an nan daga kitabe su yi nan danga ya ga munduna di. A ya an ga na daga kitabe su yi, an ga na ga se ɲini no ŋa an ta ikhlasun fasarti manten kitta, man nan caage katta Qur'anu ay. Ken paxatan na to xalase ɲimme ga ni kebe, luxan do sariyan tu su ka humanten di. Ayan nan gaba Qur'ana di, amma aya bane Suratul Nahl di, ken ŋo ko baka. Tun kanga i na nemanun jaate, ken ɲa ni Suratul Nahl, ga da giri nanti nemanun ŋa ya. A ti, "وإن لكم في الأنعام لعبرة." Awa xa kundaŋani kara hon mumundi taxa seya. Awa tin kama ken taxa sena min naxa. Tun kanti, "نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين." O ku wa xa kun kumarini, mana o wa xa minindini. نسقيكم. A ma to o wa xa minindini, shurbu ma koni suqi. O wa xa kun minindini, na sabu ɲa fayida wa ke be ga Qur'an minne bane ya. O wa xa kumarini. مما, ay gonun ti ma ke ibtidaiya, ay gonun ti tab'idiyya. Amma o kunta ayan sharhun da an ga ra ɲa ho ho ya. Gelli ho ŋa an ga na ti ibtidaiya. Gelli ho ɲugo ya an ga na ti tab'idiyya. Gelli ho ŋa walla gelli ho ɲugo ya, ho kebe a gi noxonun di, mani noxon di, kara ho mumun noxon di. Warna ti, wa inna lakum fil an'am. Yere manna ga ti fi butunihi na sabu ɲa manan ni aljins i none. Kara ho mumun naxa to a ɲogomen ni bane. Nan ni hilloy ken palle jaxen do sugo kunni sikkandin do naxatandin ŋa. Ma ko a heti. O ko a ga kumminindini gelli ho ɲugo ya kebe gi i noxonun di. Albutun jamu batin. Kebe gi i noxonun di. I ti ni kan nan xa danŋa ni batinu, kebe ga na nuxudu honun do hoynun cuka o manten ŋa noxon di. An ti ni ke a danŋa ni albatin. Amma ga na ken ga i tu be batinun da konni, rubama Allah ti ni aljawf walla dakhil walla kun kawaran. Gelli noxonun ŋa o na ga mindini mani, o ga ga mindini kebe a bakka kandingire. Min bayni farsin. Farsin ni kan nan xa ga ya, kusinka ke sobe kebe ga noxon di. Sobe me na ga ni sobe kebe ga kusinkan di, wa damin a do hore me na ga ni hore kebe ga a ga minna a ga ɲimun noxon di. Na sabu ɲa i ga ho ŋa na i ga nan duguta. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. I ga ho ŋa na i ga nan duguta. Rabbul alamin xa hayinda ga ɲaana moxon be. Noxullemmu ŋa na soro nan duguta. Hajun ga nta saga ku be ya, ku ŋa yanqana kursi ke noxon di. Mana kusinka ke noxon di. Hajun ga nta saganu ku be no, haju ga nta ku ŋa, ku ŋa yanqana kusinkan noxon di. Jibe hajun ga nta ga i kita, ken ŋa yanqana minna, i wa tini ken da ghudadul kilyatayn, ken ŋa yanqana tanjinkan noxun. Sahih, ken ŋa da tanjinkan noxun. Ken palle, hata jenga katta kebe a ɲa mani ŋa, dingira ɲugano, i wa tini ghudadul masana, mani ke ga yanqana yere. Sahih. Ad-dara', xaɲen xaxa, haqqe be gan xawa ɲaana xatinŋa, kun xa yanqana xaɲen killen noxon di. A xa xaɲen ta dara'. Sahih. Sasa a toxo mani kita hore. Haqqe be ga di gelli na hay vitamine ga n xawa ɲaana horen ŋa, warni hadamarenme lanta ɲaana ma horen na ɲa noxon di ya. Limite yugo a da nda yan xawre ranga kalla. Litre haqqe a na no ŋa, xirsen do leminen ta bana, soron moxon xaxan ta bana. Ken ɲa no ga tini seren ŋa na a ga na i gubini, walla yaxaren ŋa na i ladande haxati su, maxa taxu te kundun ŋa giran na yaxen mundu. A soro gona di, yaqen la ɲi ladande a taxunu watte hore ɲen, watte hore ɲen. Sasa doxotoraxun kiɲe xutu ɲugo an baka, lenka ke tetten ŋa. Ken xutu an toxo hore ke suguna, a ga toxo hore ke suguna, a xantunu yaxaren noxon di. A xumana da, a xumana da, gana a kunŋa tini watte hore ɲene, kine ŋa ɲa xa du latondine ken peti. Ken be hakene ke, xutu ke gana xantu, a ra ɲaana xutunu hilli me walla sikkoy me haxatunu ya. A gana xantu biran be, a ga nta xa hatajini hore gabe a na sawu, ho kurumba ŋa na kaye, ho xase ke, a ken bugandini kita, ken ɲa hay bakka, an ke ŋa tini lada ɲani, lada heti. An ŋa tini watte hore ɲani, watte hore heti, ke ni jangiro tana a ga no ŋa. Gella ga nda kiɲe doxotorunu ŋa hani i na mani ɲaana kunturu ku hilli wi i wa a noxon boxono na opéré, i wa kunturu bane ande no walla hillo a gane no walla sikko i wa bugandi. I nda bugandi warno kaban noxondi, o kuna ti ordomen noxondi walla vitre noxondi. Alla ga na duŋe yaxare ke do ke wahale a da xenpe no ŋa. I ga da bugandi bane a ɲeme. Nxa gelli i ga na lele i ga ma daga hane xutunu kunda karata. Yonkin na Alla maxa nxa kaman nan bira halle bita dantanto a xote. Idan ken ɲa ni an ga sere gabe ŋa la taxu na yaxe ŋa la dandi sino mani me walla sine. A xumana ta hore ŋa baka ken da me ga ma ti seta an ga ti ho ho kutini korte ɲa ni. I da korto a tay nu ɲa nda korto de. A sigi jinna nu ɲare mundi ku ɲa nda henta ken ɲa xuma i na day ken ɲa hore njuxene. Walla i na ti ti jinna xaran xase ɲa nda te xin gollandi ti ken ɲa hore hay baka da batte. E kono ko an na halle ta. Ha? Kuna halle ya. Ke wa dabarni, a ma jaga an nan daga ma jamani late o jamanu ku su a dabarni. A dabarna su di. Kebe hakene ke a dan kana gungi maxa war ni ndo docteur nu masala ke kamma. A inda sere ŋari kebe ga dangi kemenga. Idan kewanonga hore haqqe ɲane. A ga yanqa hu dangi haqqe tanni, yaxen taxa a kamanga biren na ɲa halla xoten. Sahih. Idan kebe hakene ke, keni duranga te tanaye, on cage katta horenga. Haqqe be vitamine be ga no ŋa na ha be ga i gande ke noxon da ga n xawa ɲana horenga. Ku be no hakene ke anga togar ho ko kurni buga. Sobe ke bakka anta toxono. Xati kerni buga. Tanji kerni buga. Mani ke xari buga. Kuna xati bakka ŋa kunta toxono ŋa. Amma hore ke ken nan xawa toxono wa. Warni ken ŋa ma toxono yaxente. Hore ke butte ke a na ke lagana, alkabd, a ga xatini butte ɲa. Butte ke a na hore ke wutunu. A ga na hore ke wutu biranbe, a ken da manne na wutu na segendi kammundi. Warni ho horanta segendi ni ma butte ke a ni. Sahih? Butte ke ga na hore ke wutu na segendi kammundi, a ken xaranta sankini do hatenga, butte ŋa kinni sondomen. Taban, docteur he tinga nda gara do ndo docteur nga masala, a ke a garne kitabuni, ken ga he ŋuru bane ma ɲa docteur a wodi. Idan, butte ke ga na hore ke kini sondome ke kita, alqalb, sondome ke kita, a ko ni ke fare, hagatinu an ga na hay nda ɲimme bane an kompendi, anta hatajini wajundanai. Ko tamba ga ti sahabanu nda cin kuntur na horendi e hatendi, a ga na bono haten bona nda suro haten curo i ti kanna ti sondome. Ken ko tanga docteur a gumma i ga kiɲere ya. Janka sondome, sondo ŋa te ŋa na sere be ya, misali do ma ga kiɲe dinan xibare ŋa. A ga na bono a kama ŋa mbira halla ko tenyen. Sondome ŋa na bono a ɲeme ya. Ken ɲa ni sondo ŋa te ŋa na sere ŋa girida batte a karama maxa sanga tay, sada ga xorono moxo yi godi. Idan xefare nda ko dinan banŋe ɲan xalenki, docteur nun ti hari kun ɲimenu kuyda hami. Kiyun kuntur ne a na nda bono a ɲeme war na ya na horen kyankini. Ken paxati butte ŋa na hore ke kini sondome ŋa kita, sondomen xadi golle ŋa me. Dingira be do haqqe be gan xawa sondome ɲa na taxandini kita. Dingira be do haqqe be gan xawa. Dingira be do haqqe be gan xawa. An ke ŋa ŋa la dingira ɲugo, hore ga na daga no a ga nta xawa ɲa no ŋa a kunturnu no ŋa. Ay go a di mina docteur nu na opérer, ay na ti horon kunturo ŋa no ŋa. Walla hore ke gan xawa wurnu no kube anda sigi no ŋa, na ɲa kutumma ŋa gelli lenjuru ga na kama ɲime ŋa, walla ho ga na kita no ŋa. Hore ke kunturu no na daga watte ŋa, o kuna ti korte ɲani kiyani, kiyani ho yeti, hore ɲan ka huma me no ŋa, hore be gan xawa dangini, aya ma danga. Idan kita hore ŋa sankini ko tunka Rabbul Alamin a ga ɲamarni moxo be. Haqqe be gan xawa sette gollanda wa se tundini. Haqqe be gan xawa daga na kittundo tanundu be gan xawa yan kana wurera ŋa a wa su ko mante ɲan kandi. Sahih. Idan yere be hakene ke ya ikhwani i wo honta kille. Xati ke be hakene ke. A do hore ke, a do tanji ke, a do mani ke, a do sebe ke, i ho honta kille. An ga ta ay gonu maxa tanjin do soben cuna dingira bane, afan. Tanjin do mani na dingira bane, inta dingira bane ŋa. Sere la ɲini tanjin diginte ŋa i sasa, a wa saxadi ka gumen batte, a wa manini, a halle a na na gira na daga tanji, tanji kenta bakka, nxa mani ke a bakka. Ke da ko inta dingira bane ga ɲi dingira bane su ɲi bakka. Yani ke hay misali ndenye. Sahih. Idan tunkanda mani ɲa jalla fi ula. Xatin bakka minna sobe ke do horen do me na xane. Sobe ke timen ŋa antar no xati ke noxondi. Hore ke ga dumbuyen ŋa ken xantar no xati ke noxondi. Xa hayindi xati ke do hore ke antinta tage moxondi dinanta sobe ke. Ma ke a he. Nxa hore ŋa a ke ɲa ho dumbe ŋa xati ɲa ho xulle ŋa. Hore ke a kate ɲani xati kato inta ken noxondi haraga ne nganta xati mbi seda moxo siri. Sikkandi xati fo kambuga xati mbakka amma ngara har yaxare lemme ŋa ma suga kombo ke itiniya. Har daban xaxa lemme ŋa ma suga lima xa mu kombo ke itiniya. Amma hore ke a ken toxonowa. A bakke xeerinta ken noxondi. Idan horen do xati ŋa bakka medi. Tunkanti min bayni farsin wa damin. Kusinka ke sobe be ga noxondi, farsin ni sobe ke be ga kusinka ke noxondi. Wa damin a do horen me na xane, tunkan o yugumar ni maniya ku hilli do me na xane, labana xatiya, khalisa, ke be xalasinten ŋa ni. Al khalis ni kannan xaxay, as-safiyyu an-naqiyyu. Ke be a xalasinten ŋa ni, a sugandinten ŋa ni, watini ke a da ŋa ni khalis. O yi i minindini, o yi xumarindini xatiya, ke be a xalasinten ŋa ni. Mani na xalasen ɲugo ya, xati ke kene sobe ke timen tay. Yala sobin timen ŋa xati ŋa, hore ke xa dunguyen tay. Idan, tunkan da xalasindi, sobe ke batte maxa ŋaray, a da xalasindi, horen xa xa batte ma ɲa. Ken palle a ti sa'iga, as-sa'iga ni kannan xaxay, as-sahlul murur fil halqi. Ke be a dangen ne ŋa ni xorendi, ken ɲa ni to a no ndi xati nta sere sarana abada. A ga na n cara a ɲimme tirindi hibe ga ŋa. Xa ken ŋa xati nta sere sarana. Nanti nke maxa di. Mana mara abada xa. Amma o ga da ke be xara kitabun di ke yani. Allah jinni minna nan cara. Allah hotana minna nan cara. Har tiga ŋa kammu nan carana. Xarle manga ken ken. Amma xatindin cara i ti ken ta no ŋa. A ga nan kita an du tirindi ke be ga no ŋa. Xati ke da mani ɲino, manda kam moxo ɲa, ken ŋa i ti xati nta sere sa. Warni tunkanti sa'iga, ke be dangen ne ŋa ni xorendi, li sharibina minnano ndangani. Ken ɲa ni Arabun ŋa i ɲi hari ho ga nti maxa i ga ɲogomen kamma, sere ŋarno ɲogomen ŋure na kombolli raxendi na sugu magan pake haxatin be. Arabu ɲi ken ɲa. Idan yere be hakene ke fayda no maxa kannan xaxaye, khalisa ma'khudun min al-khulusi was-safa'i wan-naqa'. Idan al-ikhlas ani kannan xaxa ko sugandinte. Gollen xaxa be hakene ke manna sugandi a bidiya ŋa no ŋa, hilla kappe ŋa no, Allan kute ŋa no. Ko xati ke ga sugandi bakka, sobe ke do hore ke naxa moxon be, man xana ngollun cu, a ga ɲaxatiya, man xana ngollen cugandi bakka bidiya ndo hilla kappen do, Allan kute ɲa naxa, na dabari, Allah subhanahu wa ta'ala bane dangani ken paxata na kati na ɲa golli xalasinten. Sahih. Idan ŋa jiki ke be ga ni al-ikhlasu ŋa an da hami. Idan a toxo kannan xaxay al-ikhlas a dalile. On kempeti sikkoya. Tunkanti, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. I mi kun ɲamarti hohoya maganti na Alla bane batu, alhala xalasindano gani kunŋa a dangani gollenŋa, dina ta gono nda fasar kenya. Tunkanti xa ga ti جل في علاه، فاعبد الله مخلصا له الدين. Alla bane batu, alhala an ke ŋani xalasindana a dangani gollenŋa. Umar ibn al-Khattab xa ga ti, i da faren mugu sallallahu alaihi wasallam faren ŋa tini: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Golle su ga di a tugene ti kan moxo xa ga yi, a ragene ti kan moxo xa ga yi, a ɲaana ti ŋanni ɲa. Alla nan golle lagana ti mani, an ga da dabar ti ŋanne kebe ya. A nan tugana ti mani, an ga da gollen dabar ti ŋanne kebe ya. Idan ke hadisa be ha kene ke, إنما الأعمال بالنيات, dalila ni ke mani kamma, xalasen kamma. A do o ga da ko ayanu hilli be xara. Amma hu be ga ni al-mutaba'a, o na dalilu sikki xara xa, o ga da dalilu sikki xara xalasen ŋa moxon be. Aya hana tunkanti, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Hu be faren ga da ken kini a ga alayhi salatu wassalam ga da ken laga. Ho ha ga da kini a ga nanti ga da ken ɲa bate ɲa ni ga da ken cuka humanten laga a ga na dabari. Hi be a ga da ga hata baka maxa ga hata baka a maxa. Idan mutaba'atu rasul a dalilen ɲu ga hakken ke minna Qur'anun di. Tunkanti xa ga di dalili hillandin ŋa. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Yemmun ni du tanga, yemmun ni du kisi, ku benu ga soxinde ɲaana, i nan kanu baka fare ɲamaren maxa. Yemmun ni du kisi na du tanga i nan kanu. Kan yemmu ku benu ga soxinde ɲaana baka fare ɲamaren maxa. عن أمره, o da xara أصول التفسير وكليات للعلامة السعدي, o da xara di nanti المفرد المضاف يعم. Mufradu ɲa ga ni usulu tafsir gumun maxa. I ga na dambin cohi a su katta hotana a logonde ɲa konni. Sahih. Amru, ken mani ya? Mudaf. Haw ke be hake nonŋa fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Awa an ga na ti amru Muhammadin, walla an ga na ti amru Zaidin. Idan amru ken mani mudaf, Zaidin ani mani ya mudafun ilayhi. Idan sasa amru ke a ɲaana logonde. Ay, kulla mukhalifin, falyahdhar kulla mukhalifin. Sere su ga ni soxindana, an ga timba ka, an ga xenxen, an binne ŋa ni, an xulle ŋa ni, an ga moxo susu di, a kanu, an du tanga, a casu, an moxontu, an na maxa soxinde ɲa baka fare ɲamaren ma. I ni du tanga. I ni du tanga mani hinu hilli maxa ri di kita. Ho hana fitina ken na maxa ri dagi kita, mufassiruna nun po gabe da fasari hilla kapen ɲi. Hilla kapen na maxa ri dagi kita ke, nan toxo faren coxina, Alla ga ra lono hilla kapen di a de. Walla ken ga he yangan xate maxa ri dagi kita ke be ga ni mamandana ŋa. Duna da hilla kapen ga nan kita, balaw ndan kita. Qiyaman kota yangan xate mamante ga nan kita, musiba ndan kita non xaxay. Sahih. Idan aya hillandi pona hadisa bane ri ti, telengontaxu ŋa warno da ayo hilli do hadisa bane a ri ti, ikhlasu ŋa. Aisha radiyallahu anha, faren ti sallallahu alaihi wasallam, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Yemme be ga na golle debari, o ku hincane ken ta ken golle kamma, ken golle ni sage honye. وفي رواية: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Idan a na ɲi sasa an ke ɲa nda golle ke jonŋa, an da bidiya jonŋa, an bidiya ke sagante ɲaana ŋa. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. An ke nti a yi ke ma jonŋa de, i ndi n xaramoxo a ɲa kamma, walla o debe ŋa almami. Ke faren ti: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. An ke ma jonŋa de, a ga xaramoxo an da jonŋa, n xa sagante ɲaana ŋa, na sabu ɲa faren ga do, n do sariya ke be ga ri, a do batimoxo ke be ga ri, a do dina ke be ga ri, a do killen ga ri, a do ke ma ɲa bane. Ken ta ken kamma. Sahih. Idan, saso da tun nanti janka gollen taragene ma ikhlas. An xalasi Alla dangani hillandi a ɲa faren cunnan kamma. Ari Ibn Abi Dunya, a kitabe ŋa no ŋa Al-Ikhlas wa Niyya, kitabi faydanteyan. Abu Nu'aym xa ga, a kitabe ŋa no ŋa Hilyatul Awliya, a xa ga ni kitabe ke be a faydanten ŋa ni. I da asaru yigo hilla baka Fudayl ibn Iyad maxa, asaru ke be o ga da konnen ga bondi siri. I da hilla أن الفضيل بن عياض قال في قوله تعالى: ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah subhanahu wa ta'ala digan xanna ga ta da ken ɲa kudo i na ga jarabi ko na ga di ken ga n cironta golleya. Fudayl ibn Iyad ti kammo أخلصه وأصوبه, a ho xalasinta do a sawabante. فإنه إذا كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل. A ti golle ŋa na xalasinte ŋa ni sawaba ga he an taragene. صحيح. وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا. Gella ga ne sawaban xa ga ne an taragene ma ga ɲa ho xalasinte ɲa Alla dangani. Ken palle Aba Ali a ti kammo ken ŋa ni Fudayliya, a ti: والخالص إذا كان لله. Ho xalasinten ni kannan xa ga gelli golle ŋa na ɲi Alla dangani. والصواب إذا كان على سنة. Sawaban ni kannan xa ga golle ŋa na sunnan kamma. Idan golle lagan ti ku yilla. A ɲa xalasinten ŋa ni Alla dangani, a ɲa ga dabari mani kamma, faren cunnan kamma, alayhi salatu wassalam. Idan ke golle ke Alla gani i kaman ŋa. Sahih. Golle suntano ŋa gara gene ma ken kita noxondiya. Ikhwani, an ga na ho honda minne jonŋa, an ga wahaliyen xobono. Bidiyan gumu ɲugona di sufi gan ko kuntaxuna لا إله إلا الله, i nta dumine ken konni. I ti na huwa, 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 hu, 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 ne lemmu may do ke a na may. Walla ken ŋa Allahu, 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 Allahu mani. Alla ha ɲa ga na wa, malla hi mani konni. Allahu Alla, Allahu Alla, yala, yani mani, a ho koniya. I ga di xirsa ɲugo tirindi, a ti manni لا إله إلا الله, i ke ga nta dungena konni. A ti i kanna higo a dangani ken ɲa ni لا إله إلا الله, i nta konni abadan. I na mani konni, Allahu, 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 i na ke a konni. A ti i wa kanna, i ga na xatande ɲa, sadi i ga sabatinde ɲa na, i yonkin na maxa bugu i ga kalla kafiriya. I ga na ti la ilaha, tonŋu bati kamanen tano ŋa. I wa kanna sadi i ga tini illa Allahu, ma ga nta Alla, i yonkin na maxa bugu kundo me naxane. Warni i ke wa kanna Alla, i wa Alla darantaxuntu, i wa tu yonkin xa hiti xalle a na Alla maxa. Billahi alaikum, ke ga na ko ni jahilin jaman naxa i nta wunu. Ha? A ti Alla kannen caba bundangani, ken ɲa ni la ilaha illa Allah, i ken ta koni. Allahu, Allahu, ke baka. Warni i wa kanna i ga na xata nanti tonŋu bati kamanen tano ŋa, i maxa kara ken noxondi, i ga na ti la ilaha, sadi i ga tini illa Allahu, i maxa daga kara. Ntanda digamu i maxa hatiniya, musibanu ɲeni. An ga heti tuwana i su yan cankindini. Sere be ga ke digame men konne, an ga ma moxonta an ga wurunu nan koren to xa moxo. Nanti junubu ndanken toni, ko ani soro sennu. A na ga ke xalle ke jahilaxu ɲa kamma. Jahilaxun kempa. Ikhwani, kebe hay kene ke soron taxandi ke hidi, katta taxandu naxatiya, walakin sadi nga kiɲa ke ŋa ŋa konnanda, sere ŋa na kara i xaburun noxonda, a ga tirindini ho hana be ken ni ku hilliya. Sere ŋa na kara i xaburun di, a ga tirindini ho hana be ken ni ku hilliya. Ho hana i wa tirindini maniya al-ikhlas, khalasiye. Hillandi wa tirindini mutaba'atu rasul, faren ba ɲaxaye, a bate wa tirindini ken xaxa alayhi salatu wassalam. Horatini ken dalilen na minna, a dalilen ŋa hadiya sahantun noxondi. Ke faren da koni hadiya sahanten noxondi, wuren ŋa i wa tirindini. Man rabbuk, kona an kaman ŋa, a jabun ni kan nan xaxayi. Allahu, n kaman ni Allah, ma ke a yeti. Idan ken ni mani al-ikhlas. A wa tirindi xaxa man nabiyyuk, ko xa na ŋa nabi ɲimmen ŋa. Nabiyyi Muhammadun, ŋa nabi ɲimmen Muhammad alayhi salatu wassalam, ken ni mani ya al-mutaba'a. Xaburun noxonda an ta tirindini an xaramoxo ino ŋa. Korosu benu ga ɲa maxa i go be mani me an ta tirindini ken ŋa. Ku korosu ŋunna kamo sikki sine an ta tirindini ken ŋa. O ɲi me kappa kenne ley na ngabo an ta tirindini ke suyi. Ɲaxundi le muɲandin kaba an ta tirindini baka key. Saxamo ɲa ɲinŋa o debe dunkon cuɲi ke irdo a kama walla ke a kama an ta tirindini baka ke ŋa, an tirindini kan nan xaxay. An da xalase ɲa ko dangani. An ɲaxe do koy. An tirindini ku hilli bane. A ga da ɲanke n ga da ŋuɲe hotana kamma musiba mak ɲaŋa. Warni hajunta ke ŋa, an ta tirindini ke ŋa no ŋa. Hajunta ke ŋa. An ŋa ke ɲangan xate ɲinan kane. Idan a ga na ɲi n ke ga tirindini ke ya, lemmen ta ka hinin ŋa, naburen ta ka hinin ŋa, xarlemman ta ka hinin ŋa, dawlan do darjan do toxon cusu ka humanten daga, ken paxati miskine, ŋa saxa, sembe suntin dangani ma Alla ga na hinnin ŋa, ya nan ta xawi moxon corondini ke jabu kane. Min ta xawi moxon corondini ke jabu kane. A da illa gadi sere su ga da ŋa ke digame konni, man na ŋa nta dabarni, salla ɲammen cuwa ke konni. An ga na sasa, sedu soho, silamin cuwa konni. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Makaye, o sa ke konni. An ga ti ashhadu an la ilaha illallah, ken al ikhlas, ken khalas yenye. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ken maniya al mutaba'a. Warni nan cedi nanti ke fare ɲani xafunte an ga ma batwa, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ke farun ki men pe to tana woni batuna ɲaxe diya ga yo. Manken timmandi i xi men ne wona hinga bentu. I xi men ne wo ɲaxe diya batu moxo ɲani. I ga Alla bata moxon be wona Alla batu ke ɲa moxo de. I xi men ni ke ay. Manke na si ma xi men na hadisa nga ben xara kundunga ta, i xi men peti key. Nken fare ngumma to ɲa kundunga, i xi men peti, i xi men na na ɲaxe da, a ga Alla bat, a ke ɲi men ta batini de, a ga Alla bata moxon be wona Alla batu ke ɲa moxo de. Idan kam moxo ga ni, an ke ŋa miside noxondi, salli xillana na ke a konni, batte ndo batte, hilla kapen nari dabar nonga, ashhadu an la ilaha illallah, ke nguruje nonga. Walla batte ndo batte, bida na dabari, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ken guruje bakka no ŋa. Walla sallen ŋa na irini sigi, ashhadu an la ilaha illallah, sallen cikken palle, hilla kappe go na dabari sado mani, sado kabare ɲimme ga ɲaana ana. Walla ken ŋa sallen cikken kane, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, be ga koni sallen cikken noxondi, sallen cikken palle, sado takbiratul ihram ŋa ɲaana bida ɲugo na dabari, ya lo ga da digan be ko da hami wa. Idan kuna nuxun cuwayi. Har tahiyan xa hayindi, sallen ŋa na i dongene, sallen an ga na sigindini, an ga ku hilli konna noxondi, nan tanken dan xana wuti kuya, xalase na ɲa Alla bane a da, ɲaxe na ɲa ti faren bane ay. Salli siginden, salli xillen da wa konni. Salli siginden di i wa konni, make a yeti, ndan xana xu nanti, xalase nan xawa ɲaana Alla bane a da ŋa na, ashhadu an la ilaha illallah. Ndan xana xu nanti xa xadi ɲaxe na ɲaana, xawa ɲaana ti faren bane ay. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mamma ka kon sallen xillen di, a do sallen ciginden noxondi. Sasa tahiyan xa noxondi, an ga ra na koni sallen lagarun ŋa. Manta koni tahiyan diya. Nanti n ga ra hibe ko har sanna ken bana ne a kamma, n dan xana xunten ŋa ten callen lagarun xa xa ko n ga dan xana xunte sallen jonga den ŋa. Xalase nan xawa ɲaana Alla bane a da, ɲaxen xa xawa ɲaana ti faren bane alayhi salatu wassalam. Ken pallanke ŋa na salamu ŋa ro honta ɲini manna hilla ka piɲirdu yugo a koni ti, ta ŋa na ken koni, ti xonne ŋa na ŋari ta wa kalla. Alla pinko ŋa do karinde ga gadi. Ke ga ɲi sahabanu may daga na jihadu ndabari, ita kono na Alla hinko. Ma xonnu may no ay ga ide gani gaja. Ken pallan na taxu yirdu ɲuga konni, ma anzala Allahu biha min sultan. Ti xaramoxo da ko walla ho da ko, an ga da kebe ko sallen jonga da da lagare, an da su burja sallen palle. Innahuma al-ikhlas wal mutaba'a. I hillini kannan xaxay, xalase, a do mani, a do ɲan ɲaxe ti faren ŋa alayhi salatu wassalam, a bati moxondi. Soron taxandi naxatoy. قسم عندهم الإخلاص والمتابعة. Taxandi hanan ni kannan xaxay as-su'ada, Alla ga no ɲa kayiniya. Xalasen ŋi maxa i gollundi ɲoxo ɲoxun cusu ka humantendi, i ɲaxe do faren xaxa alayhi salatu wassalam, ku ani wulalinŋinton ŋa. Hillandin ni kannan xaxay قسم عندهم الإخلاص وليس عندهم المتابعة. Hillandin ni kannan xaxay xalasen ŋi maxa den xa i ma ɲaxe do faren. يعبدون الله بالبدع والشرك وما شرع لهم شيوخهم. I wa Alla batta ti mane bid'a do hilla kappe, a di i xirsun ga ra kebe ɲi dangani kille sharia i na ken ɲa kamma. Ken ŋa xalasen ken paɲani ko i na, i gollen ci na ɲaana Alla bane a dangani. Amma i da ɲaŋi mani kamma, bid'a ndo hilla kappe, a do i xirsun ga ra kitabu lemunnu benu dabari dangani, boron ŋundo mana mana ndingiranun ŋa. Ku kamanu ni maniya, bid'a ngumu, bonendi kita. Sikkandin ni kannan xaxay, قسم عندهم المتابعة وليس عندهم إخلاص. كلما يفعله، يفعله رياء وسمعة وللدنيا. Taxandi sikkandi, a ɲaxanten ŋa ti faren ŋa alayhi salatu wassalam. A sinxe sunna gume ɲani, a yiramu sunna gume ɲani, a kore mare moxo sunna gume ɲani, a salli moxo sunna gume, a ŋarinte sunna gume ɲani. Nxa sondome ke xalasen tano. A na su ɲaana du koyintaxu ɲayi, walla soron nanti xawa doro, walla a na su ɲaana duna dangani. Bonen da kita ke tampi xore noxondi. Idan groupe sikkandi ni ke ay. Sunna ŋa no ŋa ɲaxe do fare ŋa nxa xalase ma kitama. Naxatandin ni kannan xaxaya. قسم ليس عندهم إخلاص ولا متابعة. Kun ŋa xalasen ti maxa, na ɲaxe do fare ŋa ken xanti maxa, i kun kunna ti me kundu. I wa ko ɲaana kebe ga liŋi danganta. Sikkon palaki bane ɲani kisanan ŋa. Kannan kisi kebe xalasen ŋa maxa, a saga ɲaxe do faren ŋa. Kebe xalasen ŋa maxa ma ɲaxe do faren ŋa musiban kena kamma. Kebe a ɲaxe do faren ŋa xa xalasen ta a dangani musiban kena kamma. Kebe xalase he ɲaxe he ti faren ŋa musiban kenu ku sikki kamma. Bane ke as-su'ada kuɲanu la lingintonŋa, an ga mundan na ɲawla linginte, xalase mundan gollun cusu ko mantendi, an na ɲaxe do faren ŋa kenga he musiba ŋan kitta. Sahih. Ken ɲa ni kahina xatin dangen ŋa ti ho gabe ya, Allamatu Sa'di, a dan ke digambe haykene key, nanti فهم الذين, a go siranta Allamatu Sa'di, ken kota ndi koni, ndi tu soro benu gani. Sahih, ndi tu konu ni, i la to baka halakiyen killun ŋa, i da mani ɲa, i da wula linginto benu ga Alla dunŋe murunu, kun ɲa xa dingiranu i da kun kerekere. A xo anta da n xorti, i yan xa dingiranun koni nda ŋa munda n xan li noxondi. A tewa, ho hanan pay kene. O hana ken hillo ay, na n gollun xalasi Alla danŋa na do na ɲaxe do faren ŋa. N xa ɲa maxa nu kuncu ay de, ken peti hoy nan da haxati ŋa dangini. Masalan, sunxaso ɲa ga na haxati ŋa na dangi, wajibe tan kamma ma sunxaso re, farlancalle ɲa ga na haxati ŋa na dangi, wajibe tan kamma ma farlancalle tana ga na ri. N xa ŋa na i hoho dabar ni ku hilli wano ŋa i ra nta bakadi, i nda bugadi musiba ndan kita. Sahih. Ken ɲa ni tuwanon ti i ti Allah subhanahu wa ta'ala, a ga da Adamu renmu ko qissa be koni, a ga ti, "إنما يتقبل الله من المتقين." I ti yala Alla n kanna na ga hoho ɲaana, Alla wa sura ga na ya. Golle be a kanna Alla n xa ma golle ke ɲa ti xalase ŋa Alla wa kella ga na wa. Alla n kanna na ɲa ni, afwan. Alla n kanna na ɲa ni, n xa golle ga da ken dabara, ma dabari sunnan kamma, da dabari bidiya ɲa di. Yala ken ŋa ra ga ni ti bari manda Alla n kanna na ɲa ni. Alla ra ga ni kan Alla n kanna na yi, ay meni Alla n kanna na ɲa yi. A da golle ke dabari mani kamma, xalasiyen do sunnan kamma, lagande ɲa na ke kamma ɲa yi. Sahih. Idan ku hilli be hakene kera Allamatu Sa'di ga da koni. An ga na ŋumu manya ku xarna jare. Ko tabane ndar su hede. A olele ke kitabe ke ganda simma ma ɲeme ne an ka usajin pimpa yoto no kamma de. Ha? Amma ko to hana. An ga na ŋumu manya ke, war na ŋula linginta hunna iriya. Aslu sa'ada, ula linginta hulle silinni ku hilli ay. Sahih, aslani lis-sa'ada. Amma keni nke ga katina honne be ka hay war na ga hatin daga moxo siri ken ga he har sa hota na maxa ngan xawa na ka hay. Sahih, aya nun ŋa no, haditha nun ŋa no, masalan tun kan ga ti, "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا." Ken pay ken al-mutaba'a. "ولا يشرك بعبادة ربه أحدا." Ken al-ikhlas. Idan a do tuwanun digan kayfinto be ga no ŋa, amma a wase o ga da haqqe be xara. Amma iskalu nin maxa minna, dingira be a ga ti, هاتان القاعدتان وهما الإخلاص والمتابعة شرط لكل عبادة ظاهرة وباطنة. Awa hamishindi. Nanti وفي كتاب العبودية لشيخ الإسلام ابن تيمية بيان تفصيلي لهاتين القاعدتين. Sahih. Idan, Sheikhul Islam Ibn Taymiya, haxati gaben key me ŋindu jaragini a dan ke kitabe be a kene key manni har sanga ma sharu. Al-Ubudiyya. Ibn Taymiya kitabe ani kitabe xore heti. Yani, gafun noxonde, a darun gabe heti, amma xore ɲani. Azim. Amma darun nuxa gabe heti, o watini kitabe tugunne ɲani, risala ɲani, Al-Ubudiyya. Walakin an ga ho ɲina noxonde, an ta ɲini kitabe xore go noxonde. Idan hamish gumen pay ga xore, nanta wa ken kitabe de bangande ya, kebe ga ni hatan pancinden ŋa, ku qaidanu hilli dangani. Sahih, gelli Alla ndi o wun kiɲe kotarinten di, a ga na a ga nta ɲana a ga dangani lixeyi, a lingin dangani, Sheikhul Islam Ibn Taymiya a dan ke kitabe da Al-Ubudiyya, a ga da hube koni ku yanqa dingiranu hilli kamma o mile katta ken. Ibn Taymiya da mani koni kun xibaren. Al-Ikhlas wal Mutaba'a, a dan ke kitabe di Al-Ubudiyya. Xarle ma Alla daga na kitabe ga ga no ku tirindi, an ga na ke kitabe kitandu maxa siren ɲa. Gella ŋa na kita an na daga a lagare, kitabe ke lagare ŋa, dingira be a ga tini Jima'uddin. Dingira be a ga da sa nanti Jima'uddin. Na wutu gelli ken dingire ma kitabe ɲemera, Ibn Taymiya hay sehene ku qaidanu hilla kamma. Al-ikhlas wal mutaba'a. Ŋa jikki Ibn Taymiya ga tu Abul Abbas, Taqiyuddin, Sheikh al-Islam, Ahmad ibn Abdul Halim, Ibn Taymiyyah al-Harrani. Idan a sankinten taxay, a ga ta gana seheno kube ken ni hotanayi. Sahih. Idan sere be gana kitabe ke kita na mutala, o do kota ke naxa. Tayyib, a sire ɲani, gella gana ɲaŋa ma kita, kotarinten di. Amma su sagene gella ganta lixini ŋure, ken paxa tora wa milene katta kenŋa. Ibn Taymiya ga da hube ko ku hilli di warni, o la liŋintaxun sababunu ɲani ku hilliya. Nan gollu ɲa xalasen kamma ni ɲa faren tunnan kamma. Ken ɲa na ŋa yugo xase ŋalla, seren na ra sunnan dabarni, a na titte an ta dabarni ke debe di yere no, ni ke toxo yere, walla xa do toxo killi xasen kamma. Sasa nan tirindini ya, sere be ga ra ke irdu dabari yo, a wun na sino mani me a ga jongana. A fate do sasa na xa sino mani me. Kebe hay kene ke, ken ŋa ni al-ikhlas, Adam do ke a ɲanka, nan bugu arjanna noxondi, katta minne, katta ŋuɲe ke ya. Ande xasoye bane xoni ay. Ma ke a ke. O maxa daga diga late ya, gella ŋa tina xa na hi xase ɲa kamma, o ke kamma gello debe ŋa taxo, a xa deben taxe sino mani me. Ken ma lato, ma ke a ti, a ha faren ɲi ke sunna kamma. Alayhi salatu wassalam, a ɲi ke sunna kamma. Saso nan tirindina, a ga debe, a ga kungoni ladan ni ke, a ga almaminu ladan ni ke. Kundo faren xalle, yalo i katta me me, o i xencene me ya. Idan i ga na ti an na gollun xalasindi Alla dangana, a ma nan peti nanti xalasinten tammaxo. I ga na ti an nan cabati sunnan kamma, a ma nan peti nanti wanqilli katta duna dunna hayi kun dangana, an ɲimme dangana. A yaxaren da yi goncu, an gollun xalasindi Alla dangani, an ni dabari faren cunnan kamma, ken ga i xafu ŋa maxa. An to a xunna ladi xa nanti xaburun noxon da ŋa tirindini ku hilliya. Idan, ŋa muruna Allah subhanahu wa ta'ala maxa ti a maxan kutu sir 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 kuya, a da toxo uruginto kuya. Nke da xa ku, a do o sarno benu ga birene, a do bonconŋo, a do yaxo, a do kapallemmu, a do o xaramoxono, ku benu ga da tuwaxu lagiya, a do o xarlemmu, o do o tuwaxu loxe su, a do o naxa se su tuwaxundi haqqe be ga da bicinne ra go xa maxa o dan ken bicinne noxondi. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga no warja xa ikhlasu ŋa o gollundi, a do almutaba'a na ɲaxe faren ŋa alayhi salatu wassalam, an do sabatinda kamma, kallen ŋa na i rino kotan be a no ɲi i hilli kamma, o maxa sabati kamma, qiyaman kota, ku benu ga xilli nanti xalasiyemmu, o ga na ŋari kun noxondi. Xa hayinde Allah subhanahu wa ta'ala ga na i komo surun konni a tini kan moxo, إنه من عبادنا المخلصين. Ma ke a heti, al-mukhlasina, qira ɲugo, al-mukhlisina, qira ɲugo, yani sere be me ga di gollun xalasindi Alla bane dangana. Qira bane, Alla ga da kebe xalasindi du dangani. O ko a murunu Alla maxa a no ɲa komon ŋa, ku benu a ga di xalasindi i ke Allah subhanahu wa ta'ala dangani, a ga no ɲa yemmo ŋo xa go gollun xalasindi na ken ŋa Alla bane a dangani. Kebe ga ni mutaba'atu rasul na ɲaxe faren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga no o sabatindi ken kamma. Kebe hakene ke duwa moxo moxonte ani nangirin ke junubunte ya, a su ka humanten dangani, ŋa muruno Alla maxa ke soninkara be hakene ke, yelli xalasiyen ŋa na sege sororon kamma misiden di noxun cu su ka humanten ŋa. Yelli sunna ŋa na sege sororon kamma misiden cu su ka humanten ŋa soninkara. شاء من شاء وأبى من أبى. Kebe ga duniya ta do kebe ga barate ŋa ke muruna Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Kotalli bidiyan na ɲeme baka soninkara. Se a semben na loxa, a kambon nan xose, a tanun nan xose, sunnan nan cigi xaren ŋa, be su ka humanten na wutu. Ŋa ke murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa. To ano benu go soninkara, ŋa duwan na yella Alla ga na maxa gemmen jidi do me na xane. Yelle Alla ga ni ɲa to ano ya i gi kittun putunu katta me, nan golli do me, na me dema tawhidin kamma, na me dema xalasen kamma, na me dema faren cunnan cabaten kamma. Ŋa ke murunu Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Amma o ku ma giri xarlemmu ŋa, to ano ŋa no ŋa, soninkara to ano ŋa no, O kuni xar lemmu ɲoga di batte, o du doxoto bincinne ɲana diya. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala ga no di su ko humanten cabatindi, xalasiyen do faren ɲaxen kamma, alayhi salatu wassalam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.